Father Day, pini ne Father Day ke lang-un det apo, det apo aphansi neke. Ke Orissa pen, Jharkhand pen, Manipur pen kevang a-tribal Tuliram Ronghang CM dotik ke, neli ke kevang mi atum aphan ke thim klong pekpe, longle phelang pekpe pu neli. Rat ta ningsam, ne ta ningsam. Rat ta nanglong doverji, ne ta nanglong doverji sar. Ning biri thangta. Akemang thangta ave, jongsi. Sar Tuliram Ronghang ke adai ave nangthan le. Nangli thetan prekjek kopine akemang dokok. Akemang thangta ave, jongsi bang BJP a-party high command pen neliphan election thurnangji pu neli hang thang un-e. Dak MLA thurnangji pulo ne thurdunlo. Jongsi, bang jongsi penap jongsi nang MDC ta thurnanglo. Jara thurnanglo pulo dokokpo. Sar Tuliram Ronghang ke adai ave nangthan le bo. Ajat akeduk akesung akeboi, akasiksak ta Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang. Adai sap Tuliram Ronghang aphansi adeng kepipi. Sita Sar Tuliram Ronghang ke adai ave arnam along pen. Alangli chethanlo ke ente. Nethang akemang ta ave. Pulotangte ente kopisi Sar Tuliram Ronghang aphan kepahai lang. Rat atum alongsi adai do. Sar Tuliram Ronghang adai ave. Sita bang non ta bahut ta chohanghe bisar la. Ke ili rat atumsi kepahai le bo. Si pura rat anpar rat atum aphan le puno. Asontin ma Sar Tuliram Ronghang, Sar Tuliram Ronghang. Pulok ke neli ke arju thingtung telo. Rat atumsi kepahailo, thek ta chinilo, thekthe chinilo, klemji chinilo, klemkle chinilo, advance aphrangsi bang chethan-etlo. Ke rat atumsi kechokche sita Sar Tuliram Ronghang akeme keklemji aphan ke sangse, akeme keklemji aphan ke ingtonte. Ningthelo lake.